Be hoffech chi fod pan yn hŷn? Athro? Adeiladwr? Neu beth am ddeintydd neu ddoctor? Oes, mae yna nifer o swyddi, ond dyma rhai o ddoctoried a deintyddion y dyfodol. Mae'r criw yma yn ystyried mynd i'r brifysgol yng Nghymru, mwyn cael dysgu i fod yn ddoctor neu'n ddeintydd drwy gyfrwng y Gymraeg. Byddai'n hoffi cario ymlaen gyda agweddau'r Cymraeg yn enwedig yn y brifysgol, oherwydd dwi'n meddwl bod e'n agwedd mor bwysig i ni. A byddai'n hoffi ceisio am Bangor a Caerdydd yn enwedig. Dwi'n gobeithio neu deintyddiaeth Gaerdydd neu Bristol, fi moyn aros yn agos i Gymru. Dwi'n deall bod yn amlwg resymau bydd rai pobl eisiau mynd i Lloegr i astudio yn y prifysgol, ond dwi'n credu mae'n bwysig i fel hybu'r iaith Cymraeg a wneud yn siŵr bod cyfleoedd cyfartal i bobl sydd eisiau siarad Cymraeg. Mae cael doctoried a deintyddion sy'n gallu siarad Cymraeg yn bwysig iawn. A dyna pam mae Amelia a Daniel wedi penderfynu mynd i Brifysgol Caerdydd. Dwi'n astudio trydydd o'r cwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. Mae gen i ysgoloriaeth o'r Coleg Cymraeg Genedlaethol sy'n wych ac yn bendant o'n i'n awyddus mwyn gallu cario ymlaen i siarad Gymraeg, neu dwi'n credu efallai byddai'n colli'r gallu. Mae fe'n hanfodol bwysig achos dyma'r bobl sy'n mynd i fod yn doctorid yn y dyfodol. O blant bach i'r henoed ydy mae gweld doctor neu ddeintydd sy'n siarad Cymraeg yn gallu gwneud y profiad yn un positif i bawb. A threfnwyr y digwyddiad yma yn gobeithio ysbrydoli'r genhedlaeth nesaf o ddoctoried a deintyddion Cymru.